si è un buon pigro è un buon figro colpi all'orza te lo manda poi ah vengono bene con sta luce eh si si ce la rende molla il carrello va bene ma la rada è sempre salta questo è contro la salta è un buon figlio è un buon figlio è un buon figlio è un buon figlio se ci metto la bagna ci puoi cercare altro è un buon figlio guarda com'è tutto la dava guarda la trema troppo geno che cazzo ti scuso la polanda rossa?